Assalamualaikum. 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 La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Assalamualaikum. Jangan cuma suara keluar. Assalamualaikum. Ini mau lagi sholat maghrib, kejebak hujan deras. Pas mau lagi masuk kamar mandi tadi, ada suara wanita yang memanggil. Itu sampai 3 sampai 4 5 kali dia bersuara. Makanya saya kembali lari keluar dan ambil handphone untuk merekam.